Powiększenie pamięci RAM w MacBookach i iPadach na procesorze M1. Mamy na to sposób. Ze względu na to, że Apple zaczęło lutować pamięci bezpośrednio do CPU, to ich demontaż przez lutowanie jest ciężki do zrealizowania ze względu na możliwość przegrzania procesora. Posiadamy frezarkę CNC, którą przygotowujemy płyty główne w iPhone'ach do odzysku danych i postanowiliśmy ją wykorzystać do sfrezowania RAMu z M1. Pozwala to zaoszczędzić procesor, a pamięć znika w oczach. Po skończonym procesie możemy wlutować większe kości pamięci, które możemy odzyskać np. z uszkodzonych płyt głównych lub zablokowanych iCloudem. Więcej informacji na temat tego procesu podam już wkrótce, a póki co, jak zwykle, dobra robota.